Hola, buen día. Bienvenidos a un programa más de Ventana a la Educación del Consulado de México en Milwaukee. El día de hoy nos encontramos con Alejandra Jiménez, quien nos va a hablar sobre su proyecto Semillitas. ¿Cómo estás, Alejandra? Hola, bien, bien, muchas gracias. ¿Cómo estás tú? Muy bien, gracias y gracias por aceptar la invitación para dar a conocer este proyecto. Adelante. Gracias, gracias por el espacio. Buenas tardes a todos. Espero que estén bien. Bueno, como ya los dijeron, mi nombre es Alejandra y yo siempre empiezo preguntándoles dos preguntas y quisiera esa respuesta de cada uno de ustedes. La primera es que si conocen algún niño, si tienen un niño, un vecino, un primo, alguien que sea un niño. Y esa respuesta generalmente es un sí, ¿no? Porque estamos rodeados de niños. Y la segunda es que si quieres que esos niños tengan un mejor futuro, desconectados de las pantallas y conectados con la naturaleza. Si tu respuesta a las es sí también, si son esos dos sís, entonces esta información es importante para ti, para que conjuntos construyamos un mejor futuro para nuestros niños. Este proyecto se llama Semillitas Spanish in Nature. Y es simplemente lo que les venía diciendo. Si a ti te gustaría que tu hijo o el niño que conoces sea un embajador bilingüe de la naturaleza y que crezca con empatía. Todo esto lo podemos hacer formándolos en Semillitas Spanish in Nature, porque les proveemos tres características en este programa. Lo que es la educación ambiental, es decir, que conozcan mucho la naturaleza, que la lleguen a amar, que la lleguen a comprender, la inmersión al idioma español, que no dejen su lengua materna, que crezcan y que tengan más oportunidades en un futuro, que puedan entender a más personas, y el aprendizaje cultural, que sepan de dónde vienen y qué significa eso. Este programa de Semillitas Spanish in Nature les empapa de todos estos tres aspectos. ¿Y cómo lo hacemos? Con clases de diversos temas. Pueden ser los cuatro elementos, o hablamos de reptiles, Día de Muertos, alebrijes, cultura azteca, cultura maya, colores, texturas, todo lo que se puedan imaginar que un niño necesita como base, pero en una forma muy estratégica. Todo es con actividades donde los niños se muevan, se desarrollen intelectualmente y físicamente, socialmente y también, ¿por qué no?, espiritualmente. Conectándolos con la naturaleza es algo que estamos perdiendo definitivamente todos, desde los niños, los jóvenes y los adultos, y es una herramienta que tenemos gratuita, que está ahí para nosotros, que solamente necesitamos salir a explorar y a conocerla. Y eso es lo que les estamos dando a los niños en estas clases, y no solo a los niños, porque en estas clases les pedimos que los adultos acompañen a su menor. Los niños ven y los niños hacen. Nosotros los padres somos los primeros maestros de estos niños. Entonces, si salimos con ellos, si platicamos con otras personas, ellos mismos van a socializar, van a interesarse en la naturaleza y le va a desarrollar ese cariño a la naturaleza y el respeto. Y van a perder el miedo de muchas cosas que a lo mejor son pequeños retos, pero a la larga van a poder atravesar más grandes retos en su vida. Entonces, tenemos más de 30 programas, todos son en inmersión al español, precisamente porque queremos que las familias de habla hispana sigan creciendo y aumentando su vocabulario, no solamente en un vocabulario cotidiano, sino en el vocabulario de la ciencia, la naturaleza. Y las personas que no son hablo hispanas también es este programa para ellos, porque pueden crecer o pueden criar personas bilingües, niños bilingües, y proveerles más herramientas para un mejor trabajo. También damos campamentos de verano. Todo el ciclo escolar les damos clases a los niños con estas diferentes temas, y también en el verano hay oportunidades para niños y con sus padres. Estamos enfocados sobre todo a niños de 2 a 6 años, pero también hay actividades para niños mayores de los 6 años, pero ya no son acompañados de los papás. Hoy específicamente vengo a hablar de los programas de niños de 2 a 6 años que son acompañados
con una persona. Y bueno, como vemos aquí en las fotos, estos campamentos o durante el ciclo escolar se dan en Heavenwoods State Forest, que está aquí en Milwaukee. Es un parque estatal que muchos no lo conocen, pero es una maravilla de parque donde pueden hacer una caminata. Hay varios como trails o senderos que le llamamos. Pueden observar varias fauna o flora que ni se imaginan que estás tan cerca de la ciudad. Son estas las clases, estos son los niños actuales de estas clases, de este ciclo escolar. Y como vemos, son clases planeadas para los niños, pero se involucran mucho los padres. Así es que finalmente es una clase para la familia, para darles un tiempo de calidad, un tiempo de aprendizaje y un tiempo para que crezcan juntos como familia y como comunidad, porque se está haciendo también relaciones entre familias y familias y un entendimiento multicultural, porque estas familias vienen de diferentes tipos de cultura, ya sea americana, diferentes países de Latinoamérica, mexicanos, uruguayos, puertorriqueños, bueno, una diversidad de familias. Y es lo bonito porque muchos de los papás que quedan en casa responsables, que se quedan en casa responsables de los niños, es lo que necesitamos. A mí me pasó, yo necesitaba este espacio para conectar con más familias, no quedarme en la casa con mis hijos, más bien salir, socializar, que todo el mundo necesitamos socializar. Y un plus que tiene es que es en la naturaleza. La naturaleza reduce el nivel de estrés, te ayuda a que te concentres más y nos desconectamos totalmente de los aparatos. Estamos en realidad dándole ese tiempo, ese regalo a nuestros hijos y a nosotros mismos. Este campamento se enfoca, que estamos ofreciendo, es en agosto y se enfoca durante toda una semana en la naturaleza. Cada día va a ser de diferente tema, de insectos, mariposas, serpientes o reptiles, los cuatro elementos de la naturaleza. Todo, como lo decía, es en español y es una forma muy natural y muy orgánica de aprender un segundo idioma, expandir tu vocabulario a nivel lo que es la naturaleza o la ciencia, porque les decimos que es metamorfosis, ¿verdad? Que es el ciclo de vida, y son palabras que pues normalmente no se ocupan en un día cotidiano. Entonces los niños sí aprenden más allá de palabras de casa o cotidianas. Y pues aquí está toda la información, ¿verdad? Es toda una semana diario del 24 al 28 de octubre, es por una hora. El precio es $95, que es súper barato. Si pensamos en una ida a un restaurante, es más de $95 por una hora. Esto es toda la semana y son memorias y experiencias que el niño se va a llevar. Como lo dije, es de 2 a 6 años, siempre acompañado de un adulto con la intención de que se integre y haya ese núcleo familiar. Es en el Parque Estatal de Heavenwoods y aquí está la dirección: 41 North Hopkins Street, Milwaukee, Wisconsin. Todas las actividades están planeadas para hacer afuera, en la naturaleza. Sin embargo, tenemos un espacio adentro por si llueve, por si hay tormenta, algo que sea muy extremo. Entonces nos vamos para adentro. Pero la idea es que todo el día, bueno, todo el día, toda la actividad, que es una hora, se esté fuera. Aquí está el QR que es de la página web y también aquí está, voy a moverme mi pantalla. De este lado, ay, perdón. De este lado está el QR de la página de Facebook, donde pueden ver videos de ejemplos de nuestras clases o de los temas que damos. Como lo dice, es educación basado en la naturaleza, en la inmersión en español y también la cultura, la conexión cultural. Siempre en todas clases o casi la mayoría de las clases les comparto algo de México, por ejemplo, insectos, ¿no? Entonces, en insectos, ¿qué utilizamos? Utilizamos una cajita para observar insectos, a veces hasta un microscopio, y les explicamos con muñequitos el ciclo de la vida, ¿no? Este, bueno, es de la rana, pero siempre traemos
objetos donde ellos toquen, sientan, aprendan, que ocupen todos sus sentidos. Les traemos objetos naturales donde lo puedan observar qué tan perfecta es la naturaleza o qué cuánto trabajo le cuesta, por ejemplo, a un pájaro o a un insecto construir un hormiguero, en su caso, de un insecto, o si hablamos de aves, pues a un pájaro, pues mira, qué perfecto, no tiene manos, y hacemos reflexiones de todo, y así también integramos lo que yo decía, lo que es el aspecto cultural, porque hablamos de la migración, ¿no? En el caso de los pájaros o de las aves. Hablamos en los cuatro elementos, hablamos de cómo la cultura azteca y la maya estaban tan conectados con los cuatro elementos y cómo era la importancia de respetar esos cuatro elementos y cómo estaban interrelacionados pues en la vida diaria. Hablamos de las mariposas monarcas, otra vez de la migración, pero también del simbolismo que le damos nosotros al Día de los Muertos y la conexión con nuestros ancestros de la mariposa monarca. Hablamos, por ejemplo, te decía de los insectos, perdón, cambié el tema, y hablamos de cómo en algunos países comen insectos. Entonces, cada vez que puedo traigo grillos que son tostados con sal y los prueban los niños y lo ven. Entonces, hay un entendimiento más allá del lenguaje, que es cultural, también hay un entendimiento de cómo vemos las culturas de diferente forma en la vida. Y podemos entendernos aún más y de repente salen, oye, también en mi país comemos esto y todos como que, ¿qué? Y aprendemos todos de todos y nos damos cuenta que finalmente somos los mismos, ¿no? Somos una misma cultura y una misma unión y eso también es lo bonito. Va más allá de una simple clase de naturaleza o de español, va más allá de la comunidad. Es un entendimiento multicultural y una aceptación, ¿no? Entonces, está muy padre todo esto de la convivencia con más personas. Y bueno, simplemente nada más para añadir que todas nuestras clases están bien planeadas y enfocadas con lo que son los estándares de Wisconsin y de muchos otros currículums de escuela o estándares de escuela en donde hay un desarrollo físico, siempre hay movimiento, escalar, caminar, trepar, lanzar. Hay un social emotional, un concepto de socializar. Socializamos los padres, socializamos los niños, socializamos todos intergeneracional, ¿no? Porque también van abuelos. La lengua y la comunicación, hay momentos en que repiten, hay momentos en que cantamos, hay momentos en que leemos. Los enfoques educativos, pues les damos y les proveemos diferentes tipos de aprendizaje de acuerdo a, pues a las características de cada niño, porque todo niño aprende de diferente forma. Entonces, les damos visuales, les damos movimiento, les damos actuación, psicomotricidad, todo, para que si no aprenden de una forma, lo aprendan de otra cosa y lo refuercen de otra forma. Y el cognitivo y conocimiento general, bueno, siempre hay un vocabulario en cada clase que se les provee a los papás, donde ellos pueden ver imagen, palabra y puedan relacionar lo que están aprendiendo en clase, lo que aprendieron en clase y lo puedan repetir, ¿no? Entonces, por ejemplo, si hablamos de las arañas y aprendieron la palabra seda en la telaraña, es así como que, "Oh, ok, es un nuevo vocabulario, lo tengo en mi hoja y el niño va a encontrar en la semana una telaraña y va a decir, oh, mira, como la clase, hablamos de la telaraña y está pegajosa y mira cómo atrapó el insecto. Y eso es construcción de conocimiento, o sea, que los papás también entiendan lo que vivieron en la clase, por eso están presentes y digan, si es cierto, ¿te acuerdas que jugamos esto y me enredaste con la seda? Y entonces eso es un conocimiento que se les va a quedar de por vida, en lugar de estar repitiendo telaraña, seda, araña, es algo experimental, es una experiencia. ¿Y qué más si son con los padres? Entonces, creo que este es un programa muy enriquecedor para nuestras futuras generaciones
para crear un futuro mejor, un futuro más verde, un futuro donde tengamos a padres y niños que cuiden del ambiente y que tengan esos valores de comunidad, esos valores de respeto, esos valores de conexión, de comunicación. Y pues es todo lo que queremos los padres, ¿verdad? Y con lo que queremos como sociedad. Bueno, esto es mi misión y la visión que tenemos, que es en todo lo que he dicho que trabajamos. Y un pensamiento que me gusta mucho, mucho es las raíces de la comprensión se profundizan cuando las mentes curiosas se nutren de la naturaleza. Los niños tienen tantas preguntas y son muy inteligentes y si les damos esa curiosidad y si les proveemos con la naturaleza que les despierta esa curiosidad y ese interés, van a ser unos futuros embajadores bilingües que van a cuidar de nuestro planeta Tierra y de nuestra sociedad. Así es que los invito que se unan al proyecto de Semillitas Spanish in Nature, que den prioridad a la educación de sus niños y al bienestar de su futuro. Muchas gracias. Pues muchas gracias por la información, de verdad es un proyecto muy muy bueno para toda la comunidad, para que los niños, pues como lo dices, lo relacionen con, o sea, las palabras las aprendan muchísimo más fácil porque lo van a relacionar, no solamente es repetición. Y bueno, yo tengo algunas preguntas. Para lo del curso de verano, ¿hay más horarios o es el único horario que tienen disponible? Este es el único horario que estamos disponibles porque este verano es nuestro primer año en que vamos a llevar, de hecho, familias de Estados Unidos a México, a llevar este proyecto, a llevar a México. Entonces van a estar inmersos totalmente en la cultura, inmersos totalmente en el idioma y conociendo la naturaleza más allá, ¿no? Entonces, vamos a tener solamente este año, este horario. Y qué bueno que lo mencionas, también los espacios son limitados porque lo que queremos dar es calidad, no cantidad. Solamente son 12 espacios para 12 niños. Y esos 12 niños pueden ser acompañados de uno, dos o tres adultos. A veces tengo padres que va el papá, la tía y el abuelo. Y qué bonito, porque imagínate, un niño acompañado de tres adultos es muy poderoso. Y justo como lo mencionas, también se vuelve una actividad de integración familiar, ¿no? O sea, no solamente ya es el niño, sino también tú te integras en las actividades de tu hijo y ves cómo se está desarrollando. Ujú. Sí, sí, es un integracional de todas las edades con ese niño y aparte no solamente es como que voy y te acompaño y te observo, es muy activo, los papás y o quien vaya acompañándolo como adulto se integran muy bien en las actividades, a veces tienen sus momentos de platicar adulto a adulto y está bien porque yo estoy a cargo de la actividad y trato de, pues, integrar a todos los niños, poner atención al niño que le haga falta, o a veces va una mamá con dos niños, entonces para eso yo también estoy, ¿no? Para acercarme al niño que le haga falta el apoyo y ya regresa la mamá, es apoyarnos y construir esa confianza también. Que yo la verdad le agradezco mucho a las familias que ahora están, que tienen esa confianza mía de que me acerque a sus niños, que los ayude, que crezcamos juntos y que sobre todo tengamos opciones de desconectarnos de los aparatos y de hacer algo productivo. Sí, pues para las personas que nos están viendo y están interesadas en este programa, pues inscríbanse ya porque justo como lo menciona Alejandra, solamente son 12 lugares, entonces aquí están sus redes, bueno, su código QR donde pueden llevar directamente a la página o incluso nos pueden poner en los comentarios de Facebook y si nosotros no podemos darles una respuesta, los podemos canalizar con ella para que se acerquen y pues en este verano sus niños aprendan algo nuevo, algo diferente. ¿Algo más Claro, que sí. quieras comentar, Alejandra? No, nada más, está aquí mi teléfono abajo, está el QR, el código de la página web, que también ahí está el email, o nos siguen en página de Facebook, Instagram o TikTok, ahí en todas las redes, si buscan Semillitas Spanish in Nature, Milwaukee, vamos a aparecer.
y bueno, nada más, a veces, muchas veces nos paramos a decir, ay, no, bueno, primero no es muy caro, segundo es como que a veces como que desgraciadamente no estamos acostumbrados a pagar por este tipo de clases, que es como que voy a pagar por la gimnasia, voy a pagar por la natación, y cuando viene como el aspecto de la naturaleza, es como que, ay, no sé, entonces es como, yo valoro todas las clases, son importantes, pero esta conexión con la naturaleza es tan importante en estos días que la estamos perdiendo, ¿no? Nacimos descalzos y nunca, casi nunca tocamos la tierra con nuestros pies. Entonces es un bonito momento de reconectar nuevamente como parte de la naturaleza, porque finalmente somos parte de la naturaleza, somos naturaleza y es importante tener esa conexión. Sí, pues es un proyecto muy interesante y yo creo que hasta deberías organizar uno para adultos, no solamente en proyecto de niños, porque muchas veces con el trabajo, con todo, o sea, estamos muy conectados al teléfono, a la computadora, que justo hace cuánto no caminamos en el pasto. O sea, sí es algo importante también para reflexionar. Sí, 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 eso sí. Fíjate que la otra parte que tengo, mi otra faceta, soy maestra de danza folclórica y danza azteca. Y la danza folclórica y la danza azteca van muy, muy de la mano de lo de la naturaleza y lo social. Entonces, en la parte de azteca es sobre todo esa conexión con la naturaleza. Y sí, en el grupo de azteca hago este tipo de conexiones como ceremonias azteca y hacemos esa conexión con la tierra y conectamos con los cuatro elementos y es más de reflexión y ya sería como de más adultos, ¿no? Esta clase de los cuatro elementos, cuando hablo con los niños, lógicamente que también incluyo la parte de la cultura azteca y se los explico menos complicado, pero sí, aún así entra esta parte de la compensación y el equilibrio entre las tres cosas que mencionaba, la cultura, la naturaleza y el lenguaje. Pero sí, sí, también trabajo algo con los adultos para que se conecten con la tierra. No, pues muchas gracias por esta información. Yo creo que vamos a tener otro programa más donde te invitemos a hablarnos específicamente de eso. Y pues muchas gracias por tu tiempo. Muchas gracias a las personas que nos están viendo en vivo, que nos están viendo en la sala de espera. Y pues gracias por la información. Muchas gracias a ti, que estés muy bien. Bonita Gracias, hasta tarde. luego. Hasta luego.